ureuëng jak teumanyong bak Hasan Al-Basri, dan na ureuëng teumanyong bak Rauyani, na ureuëng teumanyong bak Sofyan Suri. Peue geuteumanyong? "Wahai Aba Abdullah, apa gerangan sehingga diriku tak mendapat ketenangan? Lôn lam padum uroe nyoe susah lôn that, peue masalah? Pakon lé meunurot droen?" Geutanyong balek nyan, "Pakon ma? Pane kuteupue ma ilôn susah droen? Na mutang droen bak gob?" Hai biasa ureuëng susah nyan ureuëng mutang. Nah, nyan ka lheueh na dalam hadis, ureuëng peudong utang nyan ureuëng beuh keuteunangan. Teuma meunyoe tamutang untuk agama, hana masalah. Na cara aman geubri lé Allah. Geutanyoe nyan, hana mutang, hana pulai, hana cit. Nyan keuh, pakon teuma itu susah lôn? Alasan-alasan nyang menyebabkan susah hana sapeue na geureumpok. Dudoe geukheun. Inoe nyoe nyang teupeue droe. Kenapa kamu bisa galau? Kenapa kamu bisa susah? Hatimu dalam keadaan gundah, engkau tak mendapatkan ketenangan, padahai dumpeue teunang. Taék mata kan, tapudeb até, rilek, lam até teuuem. Pudeb até teujuek, teupeuleuet teuuem. Ah, watée taneueng éh, até han taéh, teungeut, watée taéh, ijak-jak. Tanyoe ka lam rumoh. Badan halôh ka trok u gampông, pajan teungeut teudungku. Memang han teungeut teuma na meunan. Akhirnya geuteuba lé para aulia nyan. Adakah dalam hatimu ingin berbuat salah, bermaksiat kepada Allah? Maksud droeneuh, droen lam até neuh keusoe na beungéh neuh. Peue treuk na dalam até droen nyang gohlom neupeuleumah? Neuci ungkapkan beujujur droen ngat lôn tu'oh biubah. Karena ulama-ulama nyoe dokto spesialis, Bu. Nyang keujeuet ah watée tanyoe tabeuet inoe dalam rantau, payah peubeuet meunurot rantau. Yang paling kita butuhkan di sini adalah ketenangan dengan pas-pasan nyang na bak geutanyoe, tetapi tanyoe beuaman, beutentram. Man peue kita Bék fiqah mantong beuna tasawuf. Óh lheueh nyan beuna ileumèe tauhid. Tapi tanyoe tinggai lam nanggroe. Lam nanggroe jeuet lam nanggroe kan hana dong syara teuh. Meumasalah. Geuteuba lé Sufyan Suri, "Kamu punya salah dengan Allah. Hatimu sedang menjahati seseorang." Dudoe geukheun, "Ya." Rupa jih tanyoe ban lewat ureuëng kan, hai takhém-takhém, ibi saleuem. "Assalamualaikum," ikheun lé ureuëng ban trok. "Waalaikumsalam, ruméh teuh lom." Lam até teuh, tinggai até tangieng jih. Cukôp sakét até teuh jih. Nyang paih ka lheueh. Beutôi-beutôi beungéh teuh. Peue treuk sabab, wallahu alam. Pokok jih tanyoe dendam teuh jih. Aléh peue-peue na masalah pribadi. Tapi nyan hana jiteupeue. Nyang tapeuleumah bak ureuëng tanyoe göt. Lam até tanyoe hana göt. Nyan keuh nyan sabab mawoe geubri lé Allah. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, nyan langsong geuteugor até geutanyoe lé Allah. Man ék geuteupeue, "Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum." Allah Taala tahu apa yang ada dalam hatimu. Teukeudi meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, bék sampai desya nyoe lahé teungoh. Sabab meuka treb-treb that imagun lam até, kok roh teumiké kita peulahé treuk. Nyan geupeutobat tanyoe lé Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kiban cara tapeuubat? Meunyoe memang na fitnah, kiban cara tapeuubat? Ambil wudu, salat sunat dua rakaat, istighfar sebanyak nafas yang ada, artinya semampu. Setelah itu bersalawat. Tak sembuh sekali duduk, maka duduklah berulang kali. Insya Allah tanyoe akan aman. Sabab seulama tanyoe mantong iri-iri keu gob, nyang ka tapeubuet gadôh mandum. Uroe kiamat geutanyoe jeuet keu muflis. Taibadat na, uroe kiamat geutanyoe rugoe. Makanya Rasulullah neupeugah bu, "Hasibu qabla an tuhasib." Hitong dulu dengan rincianmu sebelum para malaikat menghitung dirimu. Nyoe teuka uku lé bacut-bacut. Tauku nyoe dubnoe ka umu, dubna na ibadat. Dubnoe ka treb taseumayang, dubna na khusyuk. Dubnoe ka geubri hareuta lé Allah, dubna nyang tainfak keu agama. Até geukheun infak keu agama nyan hana meucéh jok keu gob, Teungku. Infak keu agama teumasok keu droe teuh. Tapeugöt rumoh lé geutanyoe beuaman. Keupeue tujuan? Bék dianggap lé ureuëng di luwa Islam seolah-olah ureuëng gasien, ureuëng Islam nyoe ureuëng papa. Bak peugöt rumoh karaya nyoe, nyoe marwah kadang. Bah tapeugöt. Bék sang-sang nyang ék peugöt rumoh raya tok péng hareuem, péng haleue jeuet tapeugöt. Untuk lawan embong awak jih. Untuk poh embong ngon embong. Tapi nyang sayang, lheueh embong tanyoe hana sapeue ubat lé. Nyoe nyang raya masalah. Dan lheueh buet geutanyoe bak ubat peunyakét gob, sakét jih, sakét droe teuh na, sakét gob jok geutanyoe. Nyoe cukup susah. Maka dalam hal nyoe, dalam masalah nyoe, tanyoe tajak beuet nyoe, bèk beu-o-beu-o ban jak beuet. Perkumpulan beuet nyoe kon untuk jeuet, teungku. Hai di gampông tabeuet han jeuet teuh. Nyang memang hana tajaga keudè gob. Man trok keunoe reuncana jak phai wa minggu. Hana mungken nyan. Idéh nyang leubeh watèe han ék tapeulaku. Peue lom uroe nyoe memang ka han cit watèe deh. Bunoe lôn peugah awak kumoe, nyoe kuwoe aju, nyoe kubalek lom kuui lé. Pakon, kukira-kira sang dajia bagah trok keunoe. Até itu biet dajia singoh sang awai trok Jakarta aja. Pakon, awai beungoh nyoe. Ngon ijinieb, berarti ijinieb terbok plueng lah, mereka megah inoe ka taplueng aju. Ha, sijeuem kemudian baru itu biet mata uroe ijinieb. Inoe ka ap ijinieb mantong rilek. Ha. Biet teuma itu biet dajia nyan, itu biet. Pajan itu biet. Rasulullah ka lheueh geupeugah, Allah ka lheueh geupeugah, Rasulullah ka lheueh geupeugah, para ulama ka lheueh geusampaikan. Kiamat itu ada. Taakui mantong na. Untuk terjadi kiamat butuh proses. Ada sugra atau kubra, artinya alamatnya. Na geukheun tanda kiamat ubit, na geukheun tanda kiamat rayeuk. Tanda kiamat ubit bagi lahé Nabi Muhammad nyan kiamat ka geumulai. Begitu lahé Rasulullah u donya, hari itulah kiamat sudah mulai masuk sedikit-sedikit. Nyan tanda phon. Pat tanda kiamat meunyata beurojih? Neupeugah dalam kitab nyoe, dalam kitab Tanwirul Qulub, nyang pertama, na kheueh faminha, nyang pertama lahé Nabi Muhammad. Ha, bi'sah. Dan deuh lahé umat Nabi Muhammad. Uroe nyoe umat Nabi Muhammad le. Berarti nyoe teungoh dalam kiamat. Bèk tajak bantah. Berarti meunyoe tanyoe tabantah, nyoe masalah. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Wa'tadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira." Siapa yang coba-coba berbohong dengan kiamat, baik dengan perkataan, perbuatan, sifat dan lain sebagainya, neraka Sa'ir tempatmu di hari kiamat kelak. Tanyoe tatapih-tapih, ya. Kena ureueng peugah nyoe karab kiamat, hana mampu peugah, ka mampu cap dah. Kiamat nyan hina, ka pikir kah gob hana geuteupeue ka jak watèe. Bungéh nunggu. Nyan ureueng meulawan kiamat dengan lidah. Ada kala geutanyoe talawan kiamat dengan perbuatan. Kiamat ka beutôi, talawan, talawan laju. Ka tateupeue watèe uroe kiamat nyoe phak mandum. Meusineuk bak kayèe hana geukeubah lé Allah. Donya nyoe jeuet keu abèe mandum. Meusidroe ureueng hana tinggai. Geutanyoe tatapih that. Iban taneuk peugah teuma kiamat nyan sidroe. Cuman bèk sampai donya dan akhirat han, bèk sampai lagèe Cina gasien keuneuk tuha. Hai buet. I donya kaya, i donya gasien, uroe kiamat papa. Ikeu mé keu syeuruga, nyang hana kudong, nyang tapeugah leubeh keudroe-droe. Dah bak kira-kira, tamong lam syeuruga, mai kah? Bungéh teuh na ureueng nyang na. Bakal tateupeue siat tamong. Aduh, ka teuntèe gob tamong lam syeuruga, tapi kah tamong. Nyang na? Ya. Meuri jih teukeunong droe teuti meunyum. Até keunong kan? Ya. Nyoe goh. Siat nyoe kalon. Siat baik siapa pun. Ini namanya ada masalah. Geutanyoe ka terjebak dengan dunia nyoe. Nyoe taci teubiet baju-baju. Cara talah droe ngon beuet mu. Geupeugah baju, baju, baju. Akhirnya göt keudroe singoh. Pakat ureueng untuk jak beuet, nyan ka rot jak beuet droe teuh. Ha, tapakat ureueng nyan magen, lagèe geupeugah lé ayah teuh geujak uroe nyan magen bak beuet. Magen bak mita phala, pakat ureueng laén. Na tamé ureueng meulhèe droe. Teuma keuneuk pri geutanyoe. Nyan ikheun meureukabu. Man that kah lé ka pakat gob ka jak lé. Ha, ikheun bak meureukabu, kon lheueh tajak. Pakon tajak ngon teupaksa, hana masalah. Tajak tateubiet di keudè keunoe teupaksa. Tapi 'oh watèe trok keunoe kan, geutanyoe na bahagia. Peue bahagia? Di saat tapeutimang agama beu, geutanyoe rilek. Geutanyoe peugah bunoe, tarumpok enjoy walaupun sesaat. Ka jeuet. daripada. Wallahu a'lam.